Totogbe le de premier nua demi finale yi ke wa pour le moment le poule A mea nya gã ɖe kpekpe ŋgba li o ke míagblɔ be Hirondelle Kpotikɔƒe eye eto demi finale avec 6 buts marqués, 3 encaissés, goal différentiel plus 3, 8 points et elle est premier et suivi d'Avedime, Avadime autant pour moi, 5 buts encaissés, 6 marqués, goal différentiel plus 1, 7 points. Donc c'est fini dans cette poule. Donc à poule B atsa et míagblɔ be homologation egɔme nye be équipe ɖeka ɖe porter réserve. Réserve ya menye be ne le porter réserve kpoa le ɖu dzi vɔ enye mɔ alo no porter réserve tso ŋuti kpoa le gã vɔ emɔ. No porter réserve ya gbã game le si ne réserve ava le game ya dzia wo noté ne ele 1 réserve ke ele porter ya ne le confirmé a confirmé nyi be ne le kpɔ confirmation be ga woŋlɔnɛ ɖe na règlement me ete nyi 5000, ete nyi 10 000, ete nyi 20 000 eye gama menyi be wose na organisateur abe ne se ɖu o joueur yi ke ŋuti wole ya tsɔ nua ne le ka kpetu me tsã ame ko ne le commission d'homologation mea woɖo la yi kaka gema ava kpe ɖe be ɖa ɖe ame ya ŋuti wole ya tsɔ nua ɖe nyateƒea ɖe nu yi be ya gblɔ le ya ɖe ele mea azɔli mɔ be zɔn ga ye nyi leke be gama les frais de confirmation. Donc ana ame ya tsɔ ekpe ɖe ŋuti azɔa ke edze be edɔdasi kpɔmu ne commission d'homologation woawɔ aku ɖo ŋuti eye no wɔe ku ɖo ŋutia menyi be woe ne porter réserve akpa la be ya ye ɖu dzi vɔ alo woe ŋuti wo porter nɔ kpa be ye gã vɔ. Donc a verdict ɖeke míagblɔ ɖe kodzometsotso yi na ba va mea ye la ba va me eye woa tenir compte ne article wo ne gblɔ be amewo keke wo be ama woanɔ tse aƒo bɔl la wòale va do awu awuwo be nu do tso ne ƒoea hɛn nu le biɔ ma la te ɖo ŋuti le kpe ɖe gama yi wɔ be article ka gblɔ be wobe ame sia ame nenɔ akɔta gbadza ne ƒo bɔl la wòale va do awu lo le kpe ɖe ya. Le dzese me. Le dzese me ɛ menyi be woagblɔ ko be ame ya lolo ame ya yi melɔ ame ya gbɔ ame ya non, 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 woaxlẽ sea nu be selon article ke alinéa yi kea ele gblɔ be ame sia ame ya ee kuku aɖɔ ti aƒo bɔl la vɔ woawoe ele ba ƒoe kaka kpa ame ɖɔ kukuwo nya ke tso ŋuti ye le kpe ɖe ya. Ne fi ko trɔ le efuna ŋutɔ da do dzesi avodada wa. Avodada wa nya ye ma ɖeke ɖoɖo mɔ tsɔ yina yi na mi le gblɔ ya be míatrɔ ba va eye adzi le míabe bɔl be ewɔ na me kpa mía adzo le gema kpata gamea mele mía sugbe o trɔ ya o eye nu sugbɔ na mi wa míatrɔ adzo va yi ɖe nu ligue coupe intra ligue D3. Ame ɖewo mele se nu ya gɔme nyi ɖe o edu le si gbe be wotɔ D3 ƒoƒo vɔ nene awo me D3 wo le ƒo préliminaire alo ɖeɖe tu me woanɔ ƒoƒo katã ƒe équipe wo la va nɔ qualifié ne woayɔ be D3 be équipe wo. Donc amewo ne gege D3 wo le ƒo c'est intra ligue wo le ƒo la ligue abe dodome tse woava kpɔ ame yiwo nato anɔ aƒo anyi D3 tɔwoa hɛn tse woava ɖewo ɖe go ta nu ya me ne kɔ nyi ɖe vɔ ame ɖewo du gbɔgblɔ wo D3 wo D3 ƒo ma vɔ ne kpɔ miwo ke mi le gblɔm avɔa vovototo le me vitukui ɖe hɛn si gbe leke ame ɖewo le D2 ƒome ya nea woawoe wonye équipe rien que les équipes de D2 ya eto vo ne eya kpɔa. Nya ke mi le gblɔ ne mi fia nye be ame kewo le eyi bɔl ƒome fia le nɔnɔme ma mea wo me yiwo da va tsɔ ame yiwo la ƒo D3 le to ame yiwo le dzi fia mi ma kpɔ agblɔ fia be wo sɔgbe ne D3 ha o coupe intra ligue. So ne ame yiwo ne ɖu dzi le ya mea ame yiwo wotsã le ya mea woawoe da va aƒo D3. D3 zɔn eye ame wɔme eve ne dza va to le wo mea zi ɖeka nu ƒo D3 kpa ye la va ya ɖɔli eve ne dza va ya gã le D2. D2 ame. Nene be le ma. Akpe kakaka. Kaka yi D1 nene be le ame na ɖiɖi ava ame ne tso gɔme la va ɖɔli. Ɖɔli. Ye ma. Ta mía ayi dzi agblɔ be le míabe D3 nene kpɔ mi le yɔme ma emea Winners tso Maseda eɖu Cosmos 11 dzi age ɖeka mete kloe o age ma tutu ke Team C itsa do ne Aza tso Anfɔe Petit Pima ele aƒemea Tigre FC ba ɖu dzi age ɖeka Liberty tso Agbodrafɔ edo age ama tɔ ne Victoire mexe o Nazareth ele aƒemea AS Dalave ba ɖu dzi age ve mexe ɖe kpe le ŋuti o Olympique de Vo ele abe FC to dzrekpɔa le kaɖi age ɖeka yi be na abe viwo wodro le woba tɔ me be yewote Olympique viwo vɔa age ɖeka ma kpe nɔ ŋɔtsinunu wotsɔ yi aƒeme Aza 0 ASKV eyi tsa edo ɖeka Aza tso Anfɔe Azaŋu 0 Espoir itsa 0 CE FAK 00 okudo AS Hope wɔ ke AS Tsekpɔ 1 Étoile d'Or itsa 1 FIB 1. 0 pour Kpetu. Dunenyo edo ame tɔn ne Armée de Dieu. Eye wo me tɔn ma eleke mía yɔe ɖoe egɔme nyi be Dunenyo va terrain a vɔa Armée de Dieu viwo ya wo me va va terrain o. Ta wo bo wo ɖu wo dzi forfait. Forfait ma tsã leke be yina mía gba ɖee tsã gɔme viɖe ya. E nenema bɔlu ma tutu ke va me le ASN kudo Amame FC e anexɔe ma. Donc mía gblɔ be lake me nutoa me itsa forfait ke 3-0 wo yɔnɛ. Egɔme nyi be ne bɔlu hati wa va vɔ wɔ ame va wa ke wo wɔna formalité wo, wo ɖu mia dzi 3-0. JFM JFAM 0-0 wo ku Requin du Golfe wo wɔ. Fifia leke classement le le poule A me? Poule A wo mɛ ɖe teƒe ame tɔn. A1 Espoir ye le ta kple dzesi amewo. AS Dalave kplɔe ɖo dzesi amewo ke. AS Ee, Aza, dzesi ame nyi, Nazaret, ele nɔƒe enelia kple dzesi ɖeka. Ee, wogbaɖe nu madre to me nɛ. A2, Olympique de Vaud ye le ta. Yiba bɔluwo kekeŋ eɖu edzi. Eɖo dzesi ame 50 le 50 dzi eye nunana ewo gbakplɔe ɖo nɛ. Locale 600, eɖo dzesi ame atɔ̃, bɔlu ɖeka kpɔtɔ ba ƒo akpaŋkɔ Royal FC eye ame etɔ̃ gɔ̃a abe tso dre kpɔ dzesi ame eve pɛ kpe ɖe esi eye ame etɔ̃ gɔ̃a dzesi ame eve vɔ woɖe ame adre ɖe ame nɛ bɔ ɖeka kpɔtɔ nɛ ye nyi Royal FC. Eye A3 FIB eɖo 13 points plus 2 ame ne le eve gɔ̃a ye nyi Dunenyo eɖo dzesi wuieve. Vapor tso Togoville eɖo dzesi ame adre le nɔƒe etɔ̃lia. Kpetu FC eɖo dzesi ame etɔ̃ le nɔƒe enelia. Nɔƒe atɔ̃lia wogblɔe ɖi ne Armée de Dieu eɖo dzesi ame eve. A4 A Ascave eɖo dzesi wuietɔ̃ le nɔƒe gbã. Aza eɖo dzesi ame ewo le nɔƒe evelia. Etoile des Mines hahotoe ma eɖo dzesi ame enyi le nɔƒe etɔ̃lia. Nɔƒe enelia wogblɔe ɖi ne JFA eɖo dzesi ame etɔ̃ eye nɔƒe atɔ̃lia Requin FC yi tsa ɖo dzesi ame etɔ̃. Kabakaba míanɔ poule B me. Poule B a B1 AS Tsekpɔ eɖo ele nɔƒe dzi 10 points plus 6. Tigre eɖo 10 points plus 3. Troisième Petit Piment eɖo 7 points plus 3 eye ame negɔa Etoile d'Or eɖo 1 point moins 12. B2 Premier Liberty Sport Agbodrafo ema eɖo 15 points plus 14. Vipero 6 points moins 1. Ekpɔtɔ bɔ ɖeka woaƒo akpa ŋkɔ Asta yi ne le nɔƒe etɔ̃lia kple dzesi ame ene. Ye ame ene gɔ̃a ye nye Victoire FC eɖo dzesi ɖeka. Team C le poule B mea ye le ta kple dzesi wuietɔ̃. Mimosa anexɔ ema ekplɔe ɖo kple dzesi ame ewo. Le Amfɔe ƒe xa ke woyɔ be Aza eɖo dzesi ame asiɖekɛ. AS Hope ele nɔƒe enelia kple dzesi ame etɔ̃ eye dzesi ame eve ye le CFAP si le beseɖo nɔƒe atɔ̃lia. Le B4 Winners tso Marseille ɖa, eɖo dzesi ame wuiade le nɔƒe gbãtɔ eye ASN ɖo dzesi ame asieke kplɔe ɖo. Ame etɔ̃gɔa Cosmos 11 eɖo dzesi ame ade eye Amame FC tso Anexɔ ke ma eɖo dzesi ame ene eye Racine FC dzesi kui ɖeka ye ele eyama si. Ke pastor nene D2 be akpadzi le ema ke D1 be D3 autant pour moi be akpadzi le ema nukpɔkpɔ ɖe le mia sia bɔlu le edzi fifia ne mi tsɔ mia bɔl ƒo ha wa míagblɔ be eyi ne le zua ɖe ŋutɔ ye nyi Olympique de Vaud eyi tsɔ egba ɖu abe yi dzi age ɖeka vɔ fifia yi kpe le ta eyi kaka tse be ɖɔkɔɖɔkɔe ma me yi na gba xi ɖoa ame la xlɔ ŋutɔ. Mída akpe ne Mawu ɖe míaƒe viwo ƒe wɔna ta. Vɔa míagba do wo ŋusẽ be woŋgba gbɔdzɔ. Fifi wole kpolia me ya, ne woaliɛ ba awu enu because bɔl la enye kametete ɖea magblɔ be leke be da va nyie o. Ya ta míegba do eŋusẽ Mawu la akpe ɖe eŋuti ewoa ŋuti ewoa ƒe akametiwo ne woa ada me gbeno. Eya ɖe fiɔ be leke megblɔ ne le míaƒe terrain ne mi le bɔl ƒo ma ele eta dom ɖa because eƒe ɖewo ya megbɔ va leke mele kpɔ mía tɔwo be bɔl ƒoƒo game megbɔ va kple nu ke kpɔm mele fia eɖe fiɔ be bɔla is highly improving ele ŋkɔ yi ŋutɔ ta edze le míaƒe viwo be bɔl ke wole ƒo ya me ta megba do gbe ɖa ɖe wo ta be Mawu ne da megbe na wo ne kpe ɖe woa ŋuti be eƒe ke me míadzea ɔ eƒe ya me be ga ɖewo me kea detrɔ be bɔlwo anɔ eme vam le vogã be terrain tsã dzi. Mawu la kpe ɖe woa ŋuti. Akpe kaka. Un no tso D D3 kpɔa ŋɔ D2 kpɔa un wole D1 kpɔa bɔlƒoha yiwo ne tso kaka didiƒe ASCK yiwo ne tso kaka Karawa woava ne aƒona bɔl le míabe terrain gã. Kɔsiɖagbe ne va yia woƒo championnat national de deuxième division eye kplɔmaɖo kpɔa Okiti le Baɖoa exɔ kɔtɔkɔ tso lãvia ena geƒiƒi ame eve. Etoile Filante kudo Espoir 0-0 woea wowɔ. Agaza ele Lome eye Arabia tso Table gbova gbɔa ene ve ɖekae be klo le ŋuti. Ifodze ele atakpamea exɔ SNPT tso ekpe me alo hawotoe edo ve ni SNPT hlɔ̃ kaka eklo ɖeka le ŋuti. Asoza le Lomea nɔvia medzidzi le gbɔ Atandoe ma eva yi gbɔa Atandoe tsɔ ɖeka na Asoza, Asoza viwo womete ŋu kloe o. Ke leke classement le le bɔlƒoƒo ma me? Classement provisoire le fifia me keŋ gbɔ. Míagblɔ be Ifodje le ta kple dzesi 30+6, Agaza kplɔe ɖo kple dzesi 40+4. Dzesi 40+3 le Etoile Filante si be le nɔƒe etɔ̃lia. Atã deux ye nye ame enelia kple dzesi 40+2. Kɔtɔkɔtsolãvie ele nɔƒe atɔ̃ kple dzesi 80. Nɔƒe adelia wogblɔe da ɖi ne Espoir tso Tsevie, deux Ziɔ, wobe mígbayɔe be Tsevie ko. Kpɔa eɖo dzesi ame 70. Arabia tso Tabligbo le nɔƒe adrelia kple dzesi 50. Dzesi 50 ye le Okiti tso Baɖusi be le nɔƒe enyilia, zone rouge. Ame yiwo ne bɔla nɔ te egbea ke woawoea wotrɔ yi Detroit si leke mígblɔe enea ye nye Asoza ele nɔƒe asiekea kple dzesi ame ewo woɖe ame atɔ̃ ɖe ame nɛ eye mlɔeba adɔkui nyuitɔa ye nye SNPT eɖo dzesi ame atɔ̃ pɛ woɖe ame 50 ɖa eme ne eyama. Ke ema nyi zone sud, egɔme be championnat national de deuxième division woma Togo aɖe ve, amewo le ƒo dziehe, ti ame aɖewo le anyiehe. Donc dziehe, anyiehe tɔwo ma me yɔ. Ne mi trɔ yi dziehea, kaka de le tso Defale, edo go kudo Asbina 0-0 wowɔ. Tsawdzɔ Athletic Club ele aƒemea, Dungbe tso Mango va gbɔ va nɛ le kaɖi mekloe o. Agua tso Kusuntu, exɔ Unisport tso Sokodea, ene ve. Ɖekae be klo tso klo le ŋuti. Fukpa eva yi Odalu tso Kamboli gbɔa, Odalu nɛ tɔn Biblia be ɖe ɖeka ɖe ŋuti. Classement à présent, Agoa tso Kutuntu eɖo dzesi 22. Unisport ele velia kple dzesi 20. Ame tɔ̃gɔa kaka dele tso Defale eɖo dzesi ame 90. Dzesi ame 90 ke le Dumbe tso Mango si be le nɔƒe enelia. Nɔƒe atɔ̃lia AS Bina eɖo dzesi 50. Dzesi 50 ye le Fukpa Club si be le nɔƒe adelia, zone rouge. Ame yiwo ne bɔl akpa woayi de trois ye nyi Odalu tso Kamboli kple Tsawdzɔ Athletic Club ye kaka ɖo gamea deux points ye kpe le esi le bɔl gbogbo yiwo kpata woƒoa me. Pazɔ D2 tsã nyi ma. Tse miaŋɔ D1 dzi kpɔa ayi ɖe míabe ewɔna be akpa bubu. Nu ke ne le do vitsi ɖom le gema nye be SNTT alo ye nye míabe ha le haotoe. Eke le représenter préfecture de Voa le division 2 ma me. Wo sugbɔn ame atɔ̃ wonyi. Abe yi tso Dzrekpɔ, Vport Togoville, Olympique de Vo. No, I'm talking about D2. D2, ah, D2, ah, oh, oui, D2 ma, ah, d'accord. Iye ɖeka kpe le représenter mi ma. Oui. Nenye be hama le représenter mi. Ye be nye be ŋkɔ ke woda ɖe hama dzi. Ye be nye be woawoe le sponsor. Adzɔgã be adzɔgã eye le sponsor eye le sponsoriser wo. Vɔa yi nɔnɔmewo le yim nenema míakpɔ administration gbɔ. Voilà. Pepe because no le to le le míagbe gbese. Míagblɔ be menye be ga be ye la wɔme mɔ kaka ye wo mate. Emenye be ga ye la na ye wo mate ma xɔ joueur wo. Emenye be joueur ko wa xɔa or joueur dzikpɔkpɔa emenye be eye la avewo or eye la na ye wo mate ma ɖo afi ke wo ɖo because équipe ke wo le ƒo bɔl ma fia ke wo ke ko le dua ame ɖewo kura wo meɖo ga de adzɔ ma nu. Ne mi kpɔ Ifodje ne le ta kple 31 points. 31 points taƒo wa le kpɔ 5 points. Ekara lolo ŋutɔ lo. Nusi ta ele be ehaba gbonuglɔ woakpɔ nya ma gbɔ. And nu ɖeka me le do dzesi enye be míabe gouvernement tsã le bɔl be nya mea eha ke le représenter préfecture ewɔ si gbe be manɛ le ewɔ eƒe nye menyɔ womete ŋu gogo na wo. Ne woatɔ bɔla dzia wo kekeŋ sɔsɔemina sɔea wowɔna kpekpe le ŋuti no. Nene be nyi ne ma womeɖena ame ɖeke dana ɖi o. Vɔ nu wɔe nana zɔa bɔlƒoha ŋutɔ ɖo la ɖo alɔ sesẽ ɖe yi ke ne nyi hɛn anɔ ŋgbedome ne ha. Eye nye. Ŋkɛ SNTT be nya ke me le gblɔ ya. Woe alɔ sesẽwo nyi. Ele be woanɔ da alɔ ne ɖeviawo yi ke be edzo la nɔ lãme ne viwo. Agbo yi ne yi egbe dzi va yi da dzo yi womegbã ŋku nɛ ne gbɔ va ame ke ne le yi ma edzidzɔ nɛ. Dzidzɔ nɛ. Megbe ɖe. Ta míaƒe OTP tɔwo ne wokpɔ nya ma gbɔ position ma ye míagbe vi mɔ le ye woagba trɔ because be kpɔ be bɔl zi ve va yi vɔ. Ye ɖe yi eɖevi mɔ la trɔ agba va yi de ava yi de trɔa eme domi ɖe eŋkɔ. Ya ta. Ɖo ele dzidzɔ do ne mí ke. Ele dzidzɔ do ne mí. Amewo le tso kaka soko ɖe dapawo afi afi wo bɔlu ƒom le hawo be terrain. Le míwo tsã mí do le bɔlu ƒo amewo kpɔm. Kpɔm. Ta ne dzo ma gba tsi fia. Evɔ. Ekema ka ne xɔ mía ne xɔ tsã ne xɔ tsã ma me nyonyo ni mía va yi ta dzi zã ɖe ya. Agbolosu alo. Ima. Itsa ma dzo le tete. Mele dzi itsa dɔm. Ta Mawu ne ve míawo. Enuya hawtiviwo ne woatso. Ekpemetɔ ne woatso. Ne wa ekpometɔ ne woatso. Ne woaha akpe ɖe nua ŋuti. Míaƒe agbenuglɔ̃ ne woada megbe na wo. Míatɔwo dona lo ɖe le Nigeria. Wobe ne avu ke kpɔ ame le ŋgbea, ela te awu dzantadzu. Ta ne woanɔ ŋgbe ne ehamea, ne ɖeviwo ne woazɔ do lo. Akpe kaka. Akpe mía yi D1 dzi, D1 a ebi kɛntsi tso Basari ye le aƒe me, Semasi tso Sokoɖe eva gbɔ eye Semasi tso Sokoɖe va gbɔa, edo age ame ve ne Semasi eye Semasia ɖeka ye be klo le eŋuti. Asko le kara exɔ fɔadã tso Dapaon ɖeka ɖi ye Asko na fɔadã, fɔadã mete kloe o. Ɖeka ɖeka ye Tito kudo Togo Paul wo ŋutɔ nɔ kaviwo nyi wodo ne woa nɔnɔewo le loa me. Ange le ŋɔtsɛ exɔ koɖoki me tete tso Etsamba ɖeka ɖeka wodo ne woa nɔnɔewo. Gbolosu ele anexɔ kpota be terrain dzi ele AS CK yi ne le premier tutugbã keŋgbɔ ye Ifodje va le eɖɔlia. Míagblɔ ni bikɛntsi va le eɖɔlia, míagblɔ be elia exlɔ̃ kaka edo age ɖeka ne ASC ka drevɔwo be xa ke ne le Nord nutoa mea eye ma. Ɖeka ɖeka ye nyi ye ASOTR kudo Gomido woda le ekpali me. Le fiɔkpoa, Maranatha kudo Sada Sport tso Bafiloa wotsa ɖeka ɖeka woda. Classement à présent, Barça be xa ke woyɔ be Bikɛntsia ye le ta kple dzesi 20-ene. Dzesi 20-ene ke le ASK drevɔ be xa karatɔa yi be se le nɔƒe evelia. Nɔƒe eve etɔ̃gɔa wogblɔe ne Sara Sport tso Bafilo ele nɔƒe kple dzesi 20-etɔ̃. Maranatha tso Fiɔkpɔ eɖo dzesi 20-eve le nɔƒe enelia. Nɔƒe atɔ̃gɔa wogblɔe da ɖi ne ASOTR eɖo dzesi 20-eve. Gomido tso Kpali me adegɔa kple dzesi 20-ɖekɛ. Dzesi 20-ɖekɛ ke le US Koroki si be le nɔƒe adrelia. Nɔƒe enyilia, Dzito tso Lome, eɖo dzesi 20. Semasi tso Soko ɖe dzesi wuinyie le esi be le nɔƒe asieke. Nɔƒe ewogɔa, wogblii da ɖi ne Ange tso Ŋɔtsɛ, eɖo dzesi 70. Dzesi 70 kee nɔ Ice Togo Paul si be le nɔƒe wuiɖekɛlia. Nɔƒe wuievelia, Asko tso Kara, eɖo dzesi ame 70 ke, eye dzesi ame 80 ye nɔ Fuadã si. Dzesi ame 70 kee nɔ Fuadã si be le nɔƒe wuietɔ̃lia. Nɔƒe wuienelia eye nyi ame kpɔtɔekpɔtɔea ye nyi Gbohloesu tso Anexɔ alo Laak. Eɖo dzesi ame 50 eye ne bɔla enɔ te egbea Fuadã ku Gbolosua woatrɔ va D2 ke nene ɖoɖoa le ema. Ke afɔku gba le mía dzi ke. Egɔme nyi be ne nyi be SNPT adzoglo mía, míadzɔ ayi Anexɔ. Anexɔ tsɛ ma, nua ŋgba dzo nyonyo mo le dzifa kpota wa. Leke míagblɔe ama ɖo eba zɔ? Mi da akpe ne Mawu. Ma ɖe kuku because me ɖona to Delta Santé ne wole gblɔ. Tony Marcel wole funu. Yes, ne kɔsiɖagbe be zãmea me te ɖona to. Leke nuwo le yi le équipe ma tsã me ɖoa, wole agbagba dzem vɔ gake enuwo mele afɔ tsɔm nyuiɖe leke be le be nuwo la atsɔ afɔ. Ya ta míegba le ŋusẽ dom míatɔ anexɔtɔwo be ne woada megbe ne hama. Even lactɔ kekeŋ kpo míegba le kuku ɖem ne Mawu le wo ta be ne woada megbe ne ehama. Because ŋke medzi be magblɔ enye be le D1 ƒe nyawo mea, ame kewo ɖu dzi le funa, woawoe va représenter na mí le Afrika be eduwo me. Ta ame kewo, ta ame kewo la nɔ équipe mɔ ma, woɖe ele be woanye. Equipe kewo sẽ ŋu. Ŋkpɔ be ke mía tɔwo mesẽna ŋu adodoemetɔ le gɔmedzedze yawo me oa, ne woyi eduta, womedena ŋkɔ hafi woŋena wo ƒuna anyi o. Ta míele kuku ɖem be bɔla ŋutɔa, ame kewo si ega le, wowoe dana megbe ne bɔl. Ame ɖewo abe Abiola va yi nene, woda megbe ne Abiola Babes. Iwanyawo, in fact, le Yibo de ɖa, ame mɔ wokpe ɖe bɔlu nka ekipo ŋuti eye ekipe mɔ kaba ɖo gbea woabe ŋkɔ egbali. Even amewo abe Lekan Salami le Ibadan woda megbe ne IICC Shooting Star yi ke be kaka va ɖo egbea ekipe mɔ gba le zobi ta mi ɖe kuku ne miatɔwo. You see, emegblɔna nya ɖeka wotsa gblẽ ŋɖe ɖi ne ŋgba va li oa ne amewo ne gblɔ be ke le lia nu yi ke le wɔwɔ yi ke even la te ma kpe ɖe ekipe mɔ ŋuti yi ke be wotsɔ va xɔ coupe ɖe le afi ya yi ke ne tsɔ va ɖo ne ŋgba va li oa viwo be gamea wo la be yewo tɔ wo na yi coupe ma eva edu ya me ta Mawu la kpe ɖe emia ŋuti bɔla egae ega be nyae ta meka dzi be ne gbo losoviwo kpɔ ame adodoe ke le da megbe ne wo fia even ebɔla ame eve se yi etɔa even ewa be enyikɔ la trɔ ta Mawu la kpe ɖe wa ŋuti akpe kaka lo. Mi dakpe ne pastor ɔ be miabe akpa gbãtɔa mi dza alia ƒoa ye nyi ma kpɔa mia trɔ ɖe mia mɔɖaŋdɔwɔla aƒetɔ Benjamin Akpaglo ŋuti le aƒiƒia godo ale be ne mi trɔ va kpɔa ke mia aƒo ƒua ku ɖo nu yɔ be simulation, célébration d'un jeu, traitement de joueurs blessés et réserve. Et là, vous avez la voix de Dieu, de Dieu donné. Yeah. Écoutez ça, on y va. Allez, oh, allez, oh, allez les éperviers, marquez le but. Oh, allez, oh, au nom de Jésus, là, ramenez-nous la victoire. Allez, oh, Dieu est avec nous. Allez, gagnons. Allez, oh, la Coupe d'Afrique des Nations, là, elle est à nous. Oh, allez, oh, et puis par la CAN, là, vous allez au mondial. Oh, allez, oh, yeah. Il y a tellement longtemps que nous attendons ce moment. Eƒo gane miniti 40 le míabe nyakakadɔwɔƒea todzinɔlɔ Citadelle dzi mi le le alɔfa ɖeka ɖeka tɔtɔ dzesi ame adre wɔna ke dzi woda ŋkɔ nɔ be SCV Sport. SCV Sport be wɔna me mi le mía degbe me. Kpɔ ã míabe mɔ be ekawo le ʋuʋu ale be mɔnukpɔkpɔ le mia si miate ɖo kame faa ne mi zi asi le 89 na ɖeko ɖeka na ɖeko ame etɔ̃ 50 ɖekɛa Benjamin la tutu mia ɖo ɖa mi vɔ ne mi gba trɔ dzo va yi 90 40 70 50 adea miagba xɔ mi egɔme nyi be bɔluwo gbogbo ɖewo gba li ne nyi be mi ɖo résultat vrai wo kpɔa miate ŋu atutu aɖo ɖa mi meɖo dɔn difficulté anɔ teƒe ame eve gaƒoƒo ɖeka mo kpɔa ã ne yi ne va mia gbɔa yi mi ɖena ɖe go akpe na mi enyo ke miagblɔ be mia atrɔ adzo ayi ɖe miabe ʋakoviwo siwo le axadzi kpɔ mi si be wotriwo me dzegbe mi lea wotri me dzegbe mi lea wodza do go kudo le Écureuils tso Benin eye bɔlu mea miagblɔ be finale egɔme nyi be no ɖu Togo dzi kpɔa ke bɔlu ƒogbo le Cameroun wo aƒoe nɔ tsã tse Cameroun viwo medra ɖo nyi ɖo kpatakpata kpɔa wova xɔe ɖa wo si sena Egypte viwo ta Egypte wo dza ƒoe nɔ fifia kpɔa ã CAN 2019 a ke Egypte yewo dza ƒoe nɔ kpɔa ke ne nyi be Togo la yi kuma yi wa bɔlu ƒogbe le akpankɔ Benin viwo yi tsɔa ke eye la aɖe aɖe ego pastor nya ɖe le mia sia. Nya ke ma gblɔ enye be Mawu ne ve miawo míado gbe ɖa ye míayɔ Mawu ke ne kpɔna bɔl ƒoƒo be nyawo gbɔa ne da megbe ne mí ne míate ŋu aɖu dzi elabena nyea mekpɔ afɔ bɔl be enye fefe aɖe yi ke be ete ŋu léna du bɔna ne tukaɖa le edu me fia hoyahoya le edu me ne wo be eduma ƒe ha le da ƒo bɔl kpɔa ame kewo le adre ma woŋlɔna be wobe adzre mɔ vɔ gbɔ yewo dana asi abla me nɔnɔnɔ akpe ɖe ha ŋuti be ne ba aɖu dzi eyi yawo me ke zɔn Togo le ya mi hiã Épervier tsã be ne jouer yi be rôle la le ŋuti le Togo ƒe ŋutifafa gbɔ eya ta mele Togotɔwo kekeŋ kpem be mi ne do gbe ɖa kple wo meɖo ŋku eƒe ɖewo me ye Togo se qualifié ne Coupe du Monde a miatɔwo le 2006 me. Yes, le Ibadan even Nordtɔwo esɔkɔɖetɔwo tsamba nutoametɔ ekabletɔ mi bɔ ɖo du eye mi dona egbe ɖa ameawo da megbe ne mi egama me eye Togo tsã be drapeau wokɔe yovo de le bɔl ta ya ta mia ada megbe na wo ko ko tsatsa. Pastor be ame ɖe ɖo kame. Citadelle F. FM 101.7. Allô? Allô, Aƒetɔ Nyago. Fofo gã me tɔ tse le yɔn. Bonsoir ne mi. Oui, bonsoir. Moto gbɔna pastor kure kana xaw di ma. Thank you. God bless you. Sisan ko mo ko Pastor Claver yɔrɔ. Ah, Claver. Yes. Fi ka mi benu ma yɔ mi. On a vu comme on Ah, kaka. Nyake la si o na mi. Bon, ne ma le si ko nyabe émission nyuri le nu mo de mea. Bon ko non que le côté la va dire aussi mea. Ni le jana mo ko jana pa ba to ko le ton lia. Mekpɔ ʋu tutu le me ne tuna ko gbɔ alo tuna ko mekpɔ va yem ko nana zora ʋu le tɔ me kitikui. O tutu vi ɖe le mea. Ale dzi to ma to gawa ekɔ mo didi ɖe. Ame siwo ma biɔ be me dzi be ne yina mu la mu bɔa ne te dzia ne kpɔtɔ la kpɔtɔ ʋu ne kɔ mo dzi lo alo ɖeke dzi le xɔxɔ nɔ. Claver akpe kaka ela du crédit nya ma trɔ ɖo ŋuti no. Si gbe leke mía nɔvia le biɔ nea meka dzi be gamea dzo le mía nya sugbɔn nɔ mi programme nua me ne kpata vɔa míagblɔ ne kpo be bɔlu menya ƒo nɔ nyea ŋutɔ responsable de club me nyi Légion de l'Egbanoa, je suis le président. Ne mi ƒo bɔl ɖeka ga ye wozãna le coupe mea kafla menye clui à peu près. Vɔa nu yi mi dina le bɔluɔ me nyi honneur be míabe village ya ye xɔe vɔ ne nyi be le wɔ akɔnta ye mi ƒo bɔlu kakaka va kpa ege ne le coupe mea nye me kan dzi be miakpɔ yi be emu ati o ya mu li o. Vɔa mía be objectif ye nyi be míakpe le équipe ŋuti woanɔ en activité yi ke be ne woanɔ ƒo bɔlu ɖeviwo bɔlu ƒoƒoa ye la na be ame aɖe koko la va kpɔ wo dometɔ ɖeka ɖe mía be ta ɖo dzi nue ma si gbe leke mía fɔ agblɔe nea mía mi mewɔna tournoi de la fraternité a ame aɖeke mele fi ya vo ŋutɔ ame agblɔ be ago va ɖina tsa ye dzi be na yi ga atsɔ enveloppe ya da ɖi nous, on ne fait pas ça. Donc mía mi ŋutɔ mi volé na kudo míaƒe propre aile egɔme nyi be kpakpa be etoe be ŋɔtia ime toe le ame bubu asana goe ŋuti o le gbe ɖa. Donc míawo ŋutɔ mi nɔna mi dzana gbagba eme nana be mi nɔna un peu sérieux au niveau de l'entrée be wo be 100 francs bie wue ta ne mi ƒo te quoi miasa na équipe ne mi se na wa ta ɖo dzi nu enyi be bɔlu ma wɔ mi lea Pyramide FM le gblɔe, Victoire FM wu le gblɔe. Donc ani be ame aɖe le dzi joueur yewo va kplɔ ɖevi ɖeka menyi be ga nyamasa de kotoku mea eye vɔa egbe ya mi vante na be mi wɔ tournoi le Wotati me première édition a ime ye bɔluƒovi ke woyɔ be Alɔnuvɔ Bakera gema ye be tutu eme eye mi gblɔ nɛ nenyi be adze na mi le peut-être il peut venir porter plainte contre nous le gbe ɖa la te porter plainte contre mi. Vɔ mi gblɔ nɛ be tournoi de la fraternité a eye ɖi to eye mi wɔ nɛ be palmarès be c'est là où un certain Mathias G. Galé était directeur du CG Koutime. Il va kpe football non oh ɖevi ke football il be gama il prenait son CPD et il be exɔe et donc on va le pour championnat scolaire ba football ville ame. Donc agama ye menyi Olympique de Vo gaƒoma me ŋtsɔ ŋlɔ be ŋkɔavi ɖe yiwo kpɔe yiwo xɔe et maintenant quel Olympique de Voa ŋkɔe le buɖo me ale ɖo vi ɖe yi be dzava dogo kudo da wɔ match amical adogo kudo Maseda gama tata nɔ nusẽ me kudo Togo bɔl et tata va gaƒoma me yi be kpɔ ɖevia tata nous a donné ce jour là quatre ballons plus un montant là il casse alo nu ɖe mi le be na mi gaƒoma me be il a besoin de l'enfant et gama yiwo kplɔ Alɔnuvɔ Bakɛ dzo ma yiwo palmarès ma moi j'ai ça. Ele nu dossier me na donc ema déjà c'est un atout menyi be mi le tournoi o ma ɖe tsa wɔ ŋutsa ma wɔ leke mi be nya yi o. Donc ne nyi be ɖevi ɖeka si be Claver be nya ŋuti mi le ɖo game dzo le yi ɖo mia ne ɖevi ɖeka pɛ nyi étoile montante ma ne mia nous, c'est une joie pour nous. Menye be mia ƒo te gaza kɔ gome be nya ye mia mi le wɔ mia be objectif parce que je suis un homme de foot. Gɔme nyi be ne ɖevi ɖeka lia mi bo gbeawo be Togo do bɔl le yovo di yiwo be vokavie ma lo ame ka nye me ka yi be ma ɖe le anɔ aƒe mu ame sia ame le be ake ŋku le télévision me be wo be yewo be vokavie ma ta anɔ épervier me gbãgbẽ loa yiwo dzɔ va gblɔ yevu di tɔea egeme aɖe ba yɔ brûler na nu be le Angleterre nu be le Tottenham miwo ke mi trɔna zu Tottenham ye ne va yi kike miwo ke mi kplɔ la halu ne be nyie me. Donc nu dzo va gblɔ vokavie aɖe kpɔ míagblɔ ne Claver game adzo lé mi be ya ŋgba xɔe vi o wokpɔtɔ nu dogbe ɖa le mía ta ale be nuwo wuli míanɔ concocter de part et d'autre et surtout au niveau des recettes sur le terrain ne ba te ma su ne míamɛ ne. Bɔlƒoviɔ na ame aɖeke ke ŋgba yi aƒeme kudo dziku. Ne nya ɖe le asiwò la gblɔ kpekpe ta ne mía. Enya ke be gblɔa enya nyui ɖe. Meɖo ŋku Okocha kple Taribo we ta Aribo West o. Aƒutakɔme yewo ƒona bɔl le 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 Lagos ɔse vɔa egbea ame mɔwo wotsɔ bɔl wɔ nuganugɔ eye eye woƒo bɔl le le Nigeria kaka va yi egbɔ ɖe me tsɔa ta susu ke ne le organisateur ya sia medo gbe ɖa be nenɔ ame kpɔtɔe tsɔ si enenema akpe kaka. Akpe kaka enyo pastor mi le gblɔ simulation mia mia gblɔe le mia degbã be aye gedegede yi ke amea la wɔ aflu mo ne edzeku la nene mia mia yɔ mia ʋegbe ɖo assimilation egɔme nyi be kaka nɔvia be atɔ xa dzi ni vɔ be kpɔ be ene to yi ŋuti la va yi da ge kpɔa itsɔ la dze ya nɔ tutu nɔ me tu yi woyɔna ebɔlu be jargon me be simulation. Simulation nyi be womɔ ne kpekpe ni vɔa ele ɖua ɖuɖu si akonto ne kpɔa la kpɔ be dziɖidzi aɖewo le togodo aƒu du kpatakpata eva vɔa bitre nya be womɔ ne kpekpe ni o eye simulation ma nuka ye woŋlɔ ɖe ŋuti le bɔlu be sewo me maxlẽ le yevugbea me atrɔ aɖe le ŋuti kpatakpata wobe un joueur essayant de tromper l'arbitre en feignant d'être blessé ou faisant semblant d'être victime d'une faute est coupable de simulation et doit recevoir un avertissement pour comportement anti-sportif. Donc, ne nyi be mi tsi wuli ama tɔ ɖe kpema kɔkɔtɔ ne mi míamɔ na ŋdɔ le asi kɔndzi ne mi kpɔ míatɔe tsatsatsatsa míagblɔ be ne nyi be ewa ye gedegede ma yi beble arbitrea kpɔ arbitrea nya be yeble lea eɖo la ne carton nene be nyie ma kɔ agbe ame aɖewo gblɔ be wotu ame adza yia ɖe wogba ne carton arbitrea nya be simulation aye gedegede wɔm bele le gbe ɖe ya ɛhɛn ye ma ee célébration de but míatsɔ tsatsatsatsa game adzo le mi mi ŋutia ma tɔe ma kpɔtɔ ne mi célébration de but enyi be owoe ƒo bɔl la de ageme le ɖo droit a célébrer but-a leke woagblɔe ɖoe la kpɔ dzidzɔ le agekele doa ŋuti kpɔ dzidzɔ kpɔkpɔ akɔnta le ŋuti pɛpɛpɛpɛ dzidzɔ kpɔkpɔ akɔnta le ŋuti ma kpɔ dzidzɔ agu game ne ame le la ke adono kele doa ge ne dikui ne le dzia ŋkubiane ŋkubiani meɖo la gu game ni o donc ne le gu game nia wa averti o kudo carton eye egbe ya tsã ne mi kpɔ miabe kɔƒewo mea eye magblɔ miabe kɔƒewo gi ŋutɔ mi bɔ ƒo kava dzi me ŋutɔ tsã ne wodo aga miwo ke mia elɔ hoo ava tsɔ terrain dzi ema me le teƒe o nɔnɔme ame aɖeke ke meɖo la yi toa me o eto ma me mi yi si gbe miniti ɖeka nea nu ɖeɖe mi gblẽ le ame kewo do aga na ŋutia elolo le kpe ɖa donc ne mi kpɔna bɔ le télé kutɔwoa gake amewo do aga ame aɖe yi terrain dzi kpɔ mli o le kpea donc mi ɖo la nɔ football la srɔ̃ kudo ibe so zi ɖeka zi ɖeka egɔme be ame le agea do na miniti ɖeka ma me ne tsɔ bɔl ma la gba te ɖe agea ŋutɔ du la gba ɖe du fifia yi wa va tso ati he mi dru la mi dru la kɔsi wa mi dru kɔdu gã mi dru kaka tse amewo la va dru. Ame ɖewo la be eyo be eyo be dukɔa gã le afi afi ke wodo agea nɔ ame ɖe va fɔkpa atrɔ be ayi tsɔ gbe eye gaɖo mu wa nu ke va dzɔ nɔ ame yi ke wodo agea dɔme vɔ vi ame ɖe ƒo du ma yi kpa ya tsɔ afɔ gɔme ni adza yi kpɔa evɔ adre dzɔ le kpea nene numɔ nɔ ne ma ta c'est des choses à éviter numɔ ma ne nyi be le do agea meɖo la awɔ geste de moquerie c'est-à-dire abe leke ne míagblɔe ɖoe abe yi dza va ku ame ke do agea no ne le wɔa ne do dɔmedzoe nea on te donne carton ne le yi la ti dro yi togodo vɔa ma wɔ ato minti ɖeka ŋuti o le ɖo la kpa ƒoto ava agava ɖo tome donc ese mɔ kekea edze be mino la ale ŋku ɖe ŋuti ee ne nyi be le da le wo dzi kpɔa ke carton be nya eye ma traitement de joueur míawɔ dzatsa gamea ŋutɔ ya le mi vɔ kpa míadzɔ ɖe asiwɔ da ɖi ava yewoa dzi ŋtsɔ kpa míanɔ vevietɔ ame evea dzi pastor ne ya ɖe le asiwɔ la gblɔ kɔmɔ gamea le mía. Eke be nye enu ko kplɔ ese ko kplɔ bɔ ɖo vɔ ye mi menye oa ele be leke mi ɖee to ya enyo de temps en temps ese yɔ ne nɔ etoto and ne mi organiser tournoi yɔ tɔŋgbea ele be etakpekpe ko la nɔ yia ese ya wa woakpla amewo la kpla nua tso ŋuti ye woanye hafi mianɔ tournoi la nɔ dze egɔme. Ekema gbasɔ kpee be ame kewo ƒuna du ɖo na tome ne woda ge ma ele eɖe fia be mi mekɔ ŋkume le bɔlƒoƒo be nyɔ me haɖe o. Eɖena aleke taflatse míabe megbetsitsi le bɔl ƒe nyɔ mea eɖenɛ fiɔna ta míaƒe ŋka coachwo président de clubwo ne woama nya ya ne woƒe supporterwo or spectateurwo ne mi yi toa mea. Nu doa ge afi ke lea lea ta kpɔ dzɔ le afi ke le lea dzoe. Eme nye tɔ kplɔ ayi saƒui aɖe dzɔe kpɔkpɔ wa afiɔ ɖe. Ta enya ya wa wole veve ɖe. Mi le ŋku ɖe ŋuti. Akpe na mi. Kpɔtɔekpɔtɔea, mi ma dzo le gbɔ wa ye nyi reserve. Ne bɔl ƒoƒoa se le ŋuti. Ese yi wogblɔ mi le ya, ne ame aɖe le en infraction, megblɔe va yi ya tsã vɔa, magba kɔ ŋuti ke. Be ne nyi be amea me le se ke ne le bɔla ŋuti oa, me le obligé agbe ma ƒo bɔla o. Ne me ƒo bɔla oa, ke wo ɖu tsa dziwoe ma. Donc ale le obligé la ŋlɔ nua tso amea ŋuti, ye woyɔna be reserve a, tse tsɔ bɔla ƒo. Wote do sans but nu. Ne nyi be wova nɔ anyi kpɔ be nya wo dzɔa, age wodo nu wa, ke le trɔ gba amea dzi. Ne mi kpɔ bɔlu yi ke Togo ƒo kudo Gambia, wotsɔ nya le Togo ŋuti. Gambia viwo tsɔ nya le Togo ŋuti be Togo zã Nigeria vi. Un certain Adewale Olufade. Olufade. Voilà. Donc wotsɔ nya be vɔa ɖevia nationalité ame eve le si. Et de deux, meƒo bɔlu ne Nigeria kpɔ. Le kpe ɖa. Donc gake woŋlɔ nua nana míwo ke mi vɔvɔ̃ gia woe Togo gba ɖo ya me lo. Ɖeko Kaf va gblɔ be Togo ne dzo mlɔ anyi ne dzo dalɔ. Le kpe ɖa. Nene be nyie ma. Donc ame yi ne dza tsɔ ya le ŋuti wa, eɖo drɔ la tsɔ ya ŋuti o. Mais toi tu attends la nɔ te be ɖa ɖe nya ka ye dza dro tso nya me. Itɔ ye be ya dzɔa. Eya ŋkɔ ne nyi be le doa wu ne ɖevi ke mele esea me o ye amea le nu ŋlɔ yi le ɖe awua ne amea kpɔa ke na nya be me ma ŋgba dza nɔ liste de feuille de match dzi o. Wa ɖe to kpɔa reserve a ele annulé. Mia se nu mɔ tsɔ gɔme. Vɔ ne amea va ŋlɔ reserve a nya be yi be ya le me yi wotsa le tri to yi le wɔea ke ne amea wova yi le ŋku ɖe ŋutia ne tɔwoe dzɔa woatsɔe nu ne ame ma tɔa dzɔa woatsɔe nu. Pastor gamea le mi ke mi le ado gbe na ame ame eve ɖe kpɔa mía ɖe asi zi to. Mado gbe ne srɔ̃nye le aƒe aƒe me. Manɔ egleve mado gbe ne Monsieur Kuɖahɔn Michel tsitsa gã ɖeka be nyi eye gba nye président du CVD du CVD le egleve. Mado egbe ne Monsieur Ŋɖeditɔ Sylvain kple Monsieur Ŋɖeditɔ Kizi. Ne wole to dzia, medo gbe na wo. Mawu yrɔ gbogbo, yrɔ gbogbo ɖe. Ene la Sainte Bible ƒe bɔlƒoviwo keŋ le hedzekpoe ne wole to dzia, Pastor Kule do gbe na wo. Ŋdi ya, Mawu yra wo. Akpe na mi. Enyo ye gaƒoƒo ke si tade le wo ne míatu aƒe míagblɔ be Benjamin Akpagloe nɔ ƒiƒia godo. Nye ŋutɔ woyɔm be Agodo Jeji eye Pastor Kule Mawenam Simon eye nɔ gbɔnye míwɔ wotrɔ ya tɔa. Míagblɔ be wotrɔa nenɔ bɔkɔ ne mia dometɔ ɖe sia ɖe. Bye bye. Il y a tellement longtemps que nous attendons ce moment, ce moment qui nous réunit tous, fait oublier tous nos soucis, toutes nos apparences.